Tameudoa bak Allah, puasa nyang geutanyoe puasa nyan dari siuroe keu siuroe beujeuet keu amal ibadah geutanyoe, beujeuet sibagai jaminan keuampunan desya geutanyoe, dan beujeuet sibagai jaminan untuk leubeh gét geutanyoe dari singoh, dari uroe nyoe hingga singoh, dan seterusnya, sebagaimana peurintah Allah neuyue puasa kon kareuna neuilanya. Neuyue puasa geutanyoe kon kareuna Allah Taala neupeurintahkan seumena-mena, teutapi treb-treb sigoe lam sithon-sithon sigoe, neuyue puasa sibuleuen. 11 buleuen geutanyoe bebas, cuman sibuleuen neubri peurintah untuk neuyue theun droe daripada keuseunangan duniawi bagi ureuëng nyang seunang, dan untuk meunambah keuyakinan bagi ureuëng nyang dalam keususahan, seusunggohnya dunia nyoe hanya seukeudar peurmainan. Jadi, hikmah di balik daripada geutanyoe geuyue puasa, inti daripada puasa, ujong-ujong jih Allah Taala neugalak keu geutanyoe beujeuet keupada hamba nyang paleng teumakot keupada Allah. La'allakum tattaqun. Seumoga deungon tajalani ibadah puasa, Allah akan neupeutrok janji keupada geutanyoe abéh puasa nyoe singoh, ataupun watée ka trok bak uroe raya, ataupun han trok geutanyoe bak uroe raya. Lam puasa nyoe kadang geutanyoe tawoe bak Allah, hana tatujan pajan, kareuna nyan rahasia Allah. Nyang ka meuteuntée ureuëng udeb ka teuntée maté. Untuk keu taudeb lom singoh, nyoe gohlom teuntée, meunyoe maté teuntée. Kareuna Allah ka lheueh neupeugah, "Wa ja'alnakum fid dunya lil mauta." Aku jadikan kamu di dunia bukan untuk hidup, tetapi Allah neupeulahé tanyoe u donya untuk ngat meureumpok deungon maté. Keupeue teuma ngat meureumpok ngon maté? Supaya lé geutanyoe ngat jeuet neuseusuaikan lé Allah, neuseumpurnakan lé Allah peue atra nyang ka lheueh neumeujanji keu geutanyoe inoe di dunia nyoe, sebagaimana nyang ka lheueh neupeugah dalam Al-Qur'an, "Wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah." Meunyoe ka maté, baru neuteuoh lé Allah bri janji bukti nyang seubeunarnya pajan watée lheueh meuninggai teuh, watée geutanyoe ka tawoe bak Allah. Sehingga ureuëng nyang beriman hana peureulée geujak peuyö droe keu maté. Arti hana peuyö droe keu maté tanyoe, keu maté nyan yö teuh. Intang teuh yö, yö meunyoe han seb amai, yö meunyoe han seb amalan keubaikan, yö geutanyoe meunyoe ngon maté nyan hana abéh amphon desya, nyan inan geuyue peuyö droe. Teutapi maté nyang hakikat keujadian gadôh nyawa, nyan hana payah tapeuyö droe teuh. Pakon hana payah tapeuyö droe? Hai adak tapeuyö that ka maté cit. Hana tapeuyö maté cit. Tayakin hana tayakin, tapeuyö ngon han tapeuyö, tagalak ngon han tagalak, nyang namanya janji Allah maté pasti akan trok. Nyang geuyue peuyö droe geutanyoe na udeb teungku lheueh maté nyoe. Kiban udeb lheueh maté, hayyun la yamutu abada. Sifeuet udeb lheueh maté adalah udeb nyang hana maté-maté lé hingga trok uroe kiamat hinoe. Andai kata geutanyoe nyoe teungoh tapuasa, lé geutanyoe geuyue kalon bak droe teuh, geuyue ngieng dari siuroe keu siuroe. Nyoe malam nyoe tanyoe ka taniet lom, hana meucéh sigoe ngon sawoe untuk tajak niet. Inoe aju jeuet taniet, lheueh meugreb ka jeuet niet. Asai ka malam nyan ka sah niet keu puasa singoh. Kiban cara taniet, hai lagée biasa. Nyang peunteng ka rhoh dalam kategori niet. Ét takheun di geutanyoe, lôn singoh lôn puasa, ka lé-lé. Watée tabuka puasa, tieb-tieb seupôt tabuka puasa, soe tuoh kadang hana jaga teuntreuk teungoh malam. Watée tabuka puasa nyan jeuet taniet. Bismillahirrahmanirrahim, ka tajieb ie. Allahumma laka sumtu, ka tabaca doa. Lheueh tabaca doa nyan, taniet ju lam. Singoh lôn puasa lom kareuna Allah Taala. Ingat geutanyoe keu tapuasa singoh, nyan ka jeuet keu niet. إن الله وملائكته يصلون